Segera kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Selamat mengikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma wa alhiqna bis salihin. Wa qala rajulun li Ibni Umar, "Inni uridu an as'alaka wa astahi." Berkatalah seorang laki-laki bagi Ibni Umar, bahwa sungguh aku kehendaki bahwa aku tanya akan kamu, dan aku malu. Jadi na sidroe sahabat jak bak Ibni Umar, "Hai lôn na reuncana untuk manyang bak droe, tapi malèe lôn. Malèe lôn jak tanyong, peureulèe-peureulèe teumanyong, tapi hana jeuet. Malèe." Qal, "Fala tastahi was'al." Berkata Ibni Umar, "Maka jangan engkau malu dan silakan tanya olehmu." Bèk malèe-malèe, tanyong yuk. Qal, "Idza qada ahaduna hajatahu, faqama yanzuru ila dzalika minhu." Qala, "Na'am. Innal malaka yaqulu lah, unzur ila ma bakhilta bihi, unzur ila ma la sara." Apabila menunai seorang kami akan hajatnya, maka berdiri ia menilik kepada demikian daripadanya seseorang. Berkata ia, "Ya." Bahwa sungguh malaikat berkata ia baginya, "Tilik olehmu kepada barang yang engkau kikir dengannya. Tilik olehmu kepada apa jadi ia." Meunoe, kamoe teuh meujak gawe si. Ha, itu bi meu-eu. Warna iban Bina Raya. Guna jalan kandang. Nyan kiban. Geujaweueb lé Ibnu Umar, "Nyoe payah tapike. Payah kalon." Nyan watèe takalon nyan malaikat geukheun, nyan ci kalon kepada sesuatu yang kau kikir dengannya. Kiban keujadian. Nyan bunoe nyang tateutoh nyan leupah kriet dan Nabi keu gob. Ya? Leupah kriet. Ya, jauh mulut. Eh? Geusöm lé becok. Peuduek di likot lé becok gob. Bahwa dah galak si hana peuleumah bagot söm lom. Bèk gob teumeuweuek keu ureueng laén. Meunoe watèe nyan bunoe cukôp kriet han tabi keu gob. Nyoe watèe dudoe, jangankan keu gob, meukeudroe han tatueng lé. Ya. Watèe ka jeuet keu ék ka meukeudroe han tatueng lé. Ya, ureueng pajoh boh duit, nyang mana? Upreh gak tu. Bèk lakèe. Upreh bang teuk, ilèe baru. Bèk lakèe. Nyan, ka droe teumantong pih, ka ék teuh lé. Bèk lé ka jeuet keu ék. Teuka ék lé ka droe nyang barô, ureueng deungoe tapuwoe. Baca baru je lagi. Nyang bunoe dah bèk karu-karu, jaga. Meukriet lom. Tren takriet-kriet nyan, kiban nilai tu. Hana beunilai di ujong jih. Wa kana Basyar bin Ka'ab yaqulu, "Intaliqu hatta urikumud dunya, falyazhab bihim ila mizbalatin." Fayaqulu, "Unzuru ila thimarihim, wa dujajihim, wa aslihim, wa samnihim." Dan adalah Basyar bin Ka'ab berkata ia, "Silakan berjalan olehmu, hai mereka itu, sehingga aku nampakkan akan kamu akan dunia." Nah, hai, jak. Jak keunoe sajan lôn. Meupeuleumah donya bak kah. Kiban meuka tu'oh donya. Geupeuturi donya. Jak keunoe peuleumah donya. Maka berjalan ia dengan mereka itu kepada sampah, tempat-tempat pembuangan sampah. Broh ata boh-boh lé manusia. Maka berkata ia Basyar bin Ka'ab, "Tilik olehmu kepada buah-buahan mereka itu, dan ayam mereka itu, dan madu mereka itu, dan minyak sapi mereka itu." Paboh ék, boh keunan, dumpeue, bangki-bangki, nyang jih boh keunan. Pha manok, dumpeue nyang hana pajoh nyan boh keunan, keu ka khék, pha manok. Nyan, kalon gata manusia. Nyan peuen manusia nyan. Boh watée takalon nyan, pha manok nyang ka mulat, nyang sisa nyang tapajoh nyang tabeuh, atawa nyang ka lheueh tapajoh nyang ka jeuet keu ék inan, meumuakkan. Nyoe keuh donya. Nyoe atra-atra meunoe hana di lam syeuruga. Lam syeuruga hana ék, hana brôk. Dak pajoh makanan idéh kan jeuet keu ék kan? Jeuet keu reuôh. Reuôh nyan pih bèe kasturi. Uroe nyoe nyoe jeuet keu reuôh, uroe nyoe pané kasturi bèe. Ka putôh ulèe idông. Bèe makanan ini dia. Dudoe watée tabandeng akhirat, deuh brôk dunia. Deuh brôk dunia. Pertama, nilai jih hana gèt, óh lheueh nyan hana kekal. Nanti bak lôn peugah bak geutanyoe. Kon di. Dia kata di. Nyang hina geumabéh ureuëng jameun, ureuëng nyang lakukan perjalanan ibadah deuh keindahan akhirat, terlupakan dunia. Hana peduli. Man, tanyoe kiban tajaweueb meunan. Ira hai. Nyoe, nyoe, hai. Peue sabab hai? Kon hai. Han tatem. Pakon han tatem? Karena tamusyawarah ngon perasaan nafsu teuh. Sabe-sabe ngon jih tamupakat. Kiban pakai. Keubah jih. Ka ikot, ha, ka ikot, ira ku ka kujak. Nyan pasti diikot jih. Ha, ni doh daju. Nyan ira ka kujak awak nyan. Ikah nafsu kiban. Ikeh, ha? Mangat geng kada aju. Tadi keu maji, ka keu kukubah ka. Hana kupeureumeun dah. Nyan watée ka bit takubah, nyan dua jikeu, ka keu roh lom-lom yue geude. Nyan ka mangat ka diikot jih. Tapi meunyoe tapeuseutôt jih, sabe-sabe tamusyawarah ngon jih, ka keu taho na trok teuh. Jadi harus keujam bacut. Nyoe tapeumanja jih reuloh tanyoe. Misalun akhar fi nisbatid dunya ilal akhirah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mad dunya fil akhirah illa kamathali ma yaj'alu ahadukum isba'ahu fil yammi, falyanzur ahadukum bima yarji'u ilaihi." Umpama yang lain pada bandingan dunia kepada akhirat, berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tidaklah dunia pada akhirat kecuali seperti umpama barang yang menjadikanlah seorang kamu akan jari-jarinya di dalam laut, maka hendak melihat oleh seorang kamu dengan apa kembali ia kepadanya." Kiban bandingan donya ngon akhirat. Geubeugambarkan lé Nabi, cicok aneuk jaroe culok lam laôt, deb na ié meukumat bak aneuk jaroe, nyan keuh donya. Deb na ié tinggai lam laôt, nyan keuh akhé. Arti jih, apapun takorbankan untuk tacari dunia, seluruh jih, nyan keuh lagée bandingan ié meukumat ngon aneuk jaroe ngon ié laôt. Deb na rayeuk dan jai ié laôt, deb na nyang meukumat bak aneuk jaroe. Peue tatueng laôt, tacok ié laôt, atawa tatueng ié nyang meukumat bak aneuk jaroe nyan? Tajép han puléh grah, han sép keubutuhan. Cuman tanyoe hana deuh makrifah sagai lam até. Han deuh dunia nyoe keucil. Han deuh akhirat nyan jauh leubeh besar nyang han mampu keubesaran jih untuk tagambarkan. Hana mampu tanyoe. Pasti di ateueh gambaran tanyoe. Ubeuet keumampuan utak tanyoe untuk menggambarkan akhirat. Hana geubi. Nyang keuh meunan. Na rugoe tatinggalkan dunia untuk akhirat, hana rugoe. Oh, tanyoe peunoh peunderitaan, peunoh beuban bak tamita akhirat. Han jeuet keu rugoe jih takalon hasil. Sedikit sekali modal. Mungken lagée bandingan jih juga tapeugah. Tanyoe tabaca surah Waqiah. Tok tapike mangat kaya hai. Tabaca surah Waqiah, tamita pahala bak Allah, atau rida bak Allah. Kiban bandingan jih, lagée nyan bandingan. Boleh menghasilkan tanyoe nyang tainginkan di dunia, tetapi yang hilang besar. Tetapi meunyoe tacok jih, jauh lebih besar. Rugoe keuhilangan nyang rayeuk gara-gara tamita yah ubeut. Karena alam malakut nyan nyang seubeubeuet alam nyang jauh leubeh besar. Keu jeuet tapeugah peue? Alam barzakh sendiri bandingan jih lagée rahim ngon alam dunia. Watée kheun alam dunia nyan rôh langét-langét, nyan rôh bintang-bintang. Man di na uroe nyoe jigambarkan luwah alam dunia. Luwah jarak mata uroe ngon bumoe. Nyan éh nan ilée nyang deuh takalon sabe. Bék lé planet-planet nyang laén. Luwah that. Na planet nyang laén leubeh rayeuk dari mata uroe meujuta kali. Tapi nyan mantong alam dunia, mantong alam dunia. Tapi seubalek jih na alam malakut. Alam nyang geutanyoe imani. Nyang Allah ka neupeuleumah bak Rasulullah atra nyan pada Isra Mi'raj. Setelah perjalanan dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa, nyan perjalanan di alam syahadah, dudoe dari Masjidil Aqsa beurangkat u alam malakut. Nyang hinan Rasulullah di teugalak. Tapi habéh teugalak nyang neupeudeuh mantong lé Allah Taala. Maka bak Rasulullah hana hareuga lé dunia. Dunia seluruh alam yang terlihat oleh mata atau hana terlihat, alam syahadah nyoe hana yum lé. Di saat kalon keubesaran alam malakut, setelah besarnya alam mulki, alam syahadah, pakiban keubesaran Allah. Maka bahagia ureuëng meuiman nyang neubri jalan lé Allah untuk dekat dengan Yang Maha Besar. Hinan deuh bahagia seumayang, Allah neupeurunoe tata cara berhubungan dengan Allah. Beutôi hana neupeurunoe deh, hana jeuet berhubungan dengan Allah kan? Meunyoe peureulée keu lôn, nyoe cara jih. Nyan peue nyang neupeuwajéb hanya rahmat Allah keu geutanyoe untuk neubri jalan keu geutanyoe, untuk bisa berhubungan dengan Yang Maha Besar. Nyang watée geukheun Maha Besar, artinya di luar kemampuan utak tanyoe untuk menangkap kebesaran. Tak tapikir-pikir han trok, na kebesaran Allah. Takalon dari makhluk Allah nyang droe teusendiri bak droe teuh. Anatomi tuboh tanyoe nyoe mantong nyang neupeugét lé Allah nyang saboh tuboh. Óh lheueh nyan bumoe nyoe mantong keucil keutimbang ngon mata uroe. Óh lheueh nyan jai that-that bintang dan planet nyang laén nyang leubeh rayeuk nibak mata uroe, nyang beutebaran di dalam alam nyang han mungken tajangkau. Han seb umu meujuta thon meunyoe tajak ngon keuceupatan peurjalanan cahya. Na luwah alam. Nyan alam syahadah. Mandum ciptaan Allah nyang Maha Besar. Dan han mampu geutanyoe tatu'oh pakiban hakikat zat Allah nyan. Cuma neukirém sagai utosan. Jadi, taikheun, "Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam." Beutôi-beutôi nyan nikmat. Makanya nyang tacari. Jadi, ada geupeugah lé Imam Al-Ghazali, geuterjemah, kan geuterjemah makna dari Al-Quran, makna dari peue nyang geupeugah lé Rasulullah, untuk kembali kepada peue nyang neuyue lé Rasulullah. Sebenarnya jalan yang paling nikmat dan bahagia. Cuma, mandum tergantung peue neubri taufik lé Allah keu tanyoe atau hana. Peutunyok tanyoe atau hana. Cuman, tanyoe taharap, beuoptimis teuh. Lagée ka neupeutunyok roh tabeuet, roh tateurimong iéleumé nyoe ka teukeudi, semoga nyan menjadi langkah untuk mendapat taufik yang lebih besar. Boh ka watée deuh gambaran nyoe, kira-kira cita-cita barokon nyang meunarik-meunarik barokon na meuri ka deuh ayum? Hai keu macam hawa tu barokon tu, mira peusang beumeunoe, beumeudeh. Na ka deuh? Hai gantoe. Maka langkah jih nyang dia. Hati selalu ingat kepada Allah, berzikir ke Allah nyan sebagai jalan awal. Berpikir, berzikir. So, berpikir, berpikir, taingat tateumbus u alam, alam gaib nyang geutanyoe imani, yang hanya dengan akal tareumpok. Han tareumpok ngon mata ulée, han mungken jih takalon akhirat. Han tareumpok. Ngon akal tareumpok. Makanya na fungsi akal. Jadi, dia berfungsi akal beutareumpok nyang seubeuna jih ngon akal. Allah tareumpok ngon akal. Allah jelas, bak pat jelas bak akal nyoe. Takalon makhluk Allah, takalon alam, takalon pergerakan mandum, akal tanyoe ireumpok na mata han ireumpok. Mata hanya melihat ciptaan, akal Lewat ciptaan nyan, nyang ikalon lé mata, maka dideteksi lé akal keupada na pencipta nyang maha besar. Nyang pencipta nyoe beurada dalam kategori alam kon alam nyata. Arti jih han deuh ngon mata ulèe teuh. Maka Allah neuboh akal supaya nampak deungon akal. Geutanyoe inoe na nyang nampak ngon akal, han nampak ngon mata. Karena nyang nampak ngon mata, jih beda ngon nampak bak akal. Toh. Inoe seulan donya nyoe. Nyoe lôn teut apui. Meunyoe lam seupôt, nyoe apui nyoe pat iduek hinoe kan? Teuh pinah keunoe? Hinoe kan? Hana lé hinoe kan? Hana lé hinoe kan? Deuh ngon mata. Pinah keunoe? Deuh ngon mata. Watèe taputa ceupat deuh meusambông. Nyoe beu buet jih meusambông. Watèe pinah keunoe pasti hinoe jih. Tapi pakon nampak bak mata jih meusambông sang ka rata bulat na? Pakon? Arti jih nyang didapati lé mata, nyang ubé buet kon, nyang ubé buet jih hana meusambông. Cuma karena keuceupatan jih meudeuh di bak mata, itangkap lé mata meusambông. Tapi akal tanyoe iteupeue atra nyoe hana meusambông, iteupeue lé akal teuh. Tapi mata deuh teugambar lam mata meusambông, tapi nyang ubé buet jih hana meusambông. Pakon deuh bak mata meusambông? Karena terlalu cepat. Hakikat jih na meusambông. Hai jih ka tateupeue, hai tapinah pane na meusambông. Pinah keunoe hana, até kan pinah keunoe hana hinoe kan? Ya? Tapi até cepat taputa meusambông. Ikheun lé mata peue? Meusambông. Ikheun lé akal? Pane meusambông. Cuman mata, ireumpok lé mata meusambông karena mata han mampu jih beudeuh hana meusambông. Arti jih peue? Hissi berbeda dengan akal. Nyang perbandingan jih. Arti jih mata tanyoe han mampu didapati hakikat. Watèe ilapor lé mata meusambông. Tapi watèe ipike lé akai nyan kon meusambông, cuman nampak perasaan mata. Jadi perasaan bak mata, irasa lé mata meusambông. Pakon jih han mampu ideteksi beulagèe droe. Meunan cit tareumpok Allah ngon mata han mungken. Deuh keubeusaran Allah ngon akal. Maka, tanyoe harus selalu tafungsikan akal merenungi keubeusaran Allah. Meunyoe hanya ngon mata, watèe takalon sesuatu nyang takagum, kagum teuh ata takalon nyan, kan? Tapi ngon akal deuh bahwa nyang tanyoe kagumi nyoe na nyang takagumi, nyang ciptakan nyang takagumi nyan. Takalon saboh istana nyang cukup indah. Nyang takagumi meudeh kon istana jih, hayeue that, siapa pemiliknya, siapa pembuatnya. Jih hana mampu ipeugét droe-droe, lagak jih kareuna na soe peulagak. Jih takagumi kareuna na soe peugét dalam tingkat nyang takagum, nyang hebat adalah keumampuan dan keukuasaan pencipta. Nyan deuh até tapakèk akai. Hana berhenti deungon peue nyang deuh ngon mata. Meunan cit meulihat dunia. Meunyoe hana tapakèk akal nyang sadar, tanyoe tenggelam dalam dunia. Tetapi watèe deungon akal nyoe tatangkap informasi-informasi di sebalik nyang ditangkap lé mata, maka timoh keukaguman nyan peue nyang iteupeue lé mata hati, lé akal. Maka nyan nyang beudeuh. Jadi ureuëng nyang makrifah berbeda-beda. Ureuëng nyang seumaken makrifah watèe geuseumayang beda ngon ureuëng nyang hana makrifah. Tanyoe nyang na deuh lam utak donya saja-saja, ubeut lah makna tanyoe seumayang. Han deuh nyang seudang tahadapi. Watèe phon ilèe kheun Allahu Akbar, han deuh keubeusaran Allah nyan. Pakon? Kureueng berfungsi mata hati tanyoe. Maka hinoe geupeugah, dunia ini kecil. Tetapi yang aneh, kepada yang tidak berharga, itulah yang paling kita kagumi terus-menerus. Pakon? Akal nyang geupeugah lé Allah hana beutôi-beutôi mampu tafungsikan dan deteksi nyang maha besar, nyang hanya direumpok lé akal, han ireumpok lé mata ulèe. Nyan keuh bèk deungoe-deungoe mantong, fungsikan. Duduk sendiri, ingat peue makna semua. Boh, neubri droe deungoe até beuet inoe. Kagum ngon ileumèe peugah-peugah nyan. Kon Allah nyang takagumi. Kagum ngon le carông tanyoe. Ka na peureulèe keupeue tanyoe carông teuh. Tetapi tanyoe hana pernah bisa mendeteksi akal tanyoe tentang kebesaran Allah. Keuleubeh ileumèe nyoe kon tamita Allah. Dudoe tamita dunia ngon ileumèe tanyoe. Tamita hebat ngon ileumèe tanyoe. Alat nyang teukabu ngon ileumèe tanyoe. Tetapi meunyoe ngon ileumèe nyoe tamita Allah, tanyoe gadôh teukabu. Seumaken deuh keubeusaran Allah, seumaken deuh droe hana yum. Kon untuk sebuah keusombongan. Peue lah ileumèe tanyoe tateupeue. Na tateupeue. Dari seluruh maujud ciptaan Allah, baik di alam nyata habéh tateupeue, juga di alam gaib. Nyoe keuh perjalanan rohani tanyoe yang mampu menerawang ke alam gaib lewat petunjuk-petunjuk utusan Allah. Maka dia dah ikuti ya, untuk berpindah kehidupan dari alam nyata bèk tenggelam. Ha, mau? Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Anda telah mengikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Tunku Haji Muhammad Yusuf bin Abdul Wahab atau Tusop, pimpinan Dayah Babussalam Al-Aziziyah Jeunieb. Sampai jumpa pada episode berikutnya.